Уггар важал чӀогӀа догӀуш долу хӀума ду и гӀийбат. «أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه», аьлла. Шу цхьанне луур дарий шайн ваша велла а велла, велла Ӏуьнаш цунна дакъа хилча, и цунна жижиг даа луур дарий шу? «فكرهتموه», шун дегаза ма хийтий. Иштта дегаза ду шуна гӀийбат дар, жижиг даар ду шуна, ма де гӀийбат. Цундела вовшах ларуш хила деза вай. Вовшах къинхетаме хила деза вай. Цхьа семья санна хила дезаш ду вай. Иштта хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш Маккахь цу кхиъна болу. Цо царна чудиллина хилла эхартахь долу дахар, иза бен кхин дахар дац аьлла. АллахӀна муьтӀахь хилар уггар коьрта Ӏалашо ю, АллахӀ вайна реза хилар уггар коьрта Ӏалашо ю, дуьнен чохь Ӏалашо. КхидӀа йолу Ӏалашонаш яа яц, дуьне хӀума яа яц аьлла. Оцу дин дуьне, оцу дуьнен чохь мел долу хӀума чуьрк тӀомах ца гӀаьтта. Чуьрк тӀоман тӀам буй цунна, оцу мехах ца гӀаьтта, АллахӀан Ӏазза ва Джалла. Цундела эхартахь долчун сатуьйсуш хила дезаш ду вай. Цундела дуьненан хӀуманаш, дуьне дӀатесна нах хилла уьш Маккахь берш. Цундела царна АллахӀ Далла дуьне